Nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ahejeje kugirisha inama indongozi z'ishirahamwe riraba iterambere ry'akarere k'Imbo, SRDI mu mfunyafunyo y'igifaransa. Iyo nama kwari guhanahana ivyumviro kukungene igiterwa c'umuceri muri kino kiyaya, eka mbere no mu gihugu cose, cotezwa imbere kurusha, kugira ngo gisahirize mu butunzi bw'igihugu, eka mbere no mu kurwanya inzara, no kugira ngo abenegihugu bashobore gufungura neza. Yabatekereye rero impanuro zitandukanye kubera izo ndongozi n'izishasha. Yabahamagariye kwitaho ineza n'inyungu z'igihugu, na cane cane ko turi mu wa mwaka mwiza, umwaka wahariwe uwukunda igihugu. Abahanura kandi kumviriza abenegihugu kugira ngo bumve ico bagona n'ingene boterera nabo kugira ngo ico giterwa c'umuceri gishobore gutezwa imbere, na cane cane ko harimwo abarimyi n'abandi bagize amakoperative. Aho rero yanabahanuye cane gukurikirana ibijanye n'umwavu, bijanye n'imbuto zirobanuye kandi zirinda ingwara, kugira ngo umwimbu ubandanye wiyongera. Yabifurije rero kuroranirwa muri aya mabanga mashasha binjiyemwo, abahamagarira kuguma hafi y'abenegihugu.